Ostatnio mówiłam Wam o roli glicyny w uprawie roślin, m.in. sadzonek. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o glicerynie. Proszę pamiętać, że glicyna i gliceryna, chociaż nazwy mają podobne, są dwiema odrębnymi substancjami. Jestem pewna, że wiele osób spotkało już glicerynę w różnych formach, np. podczas stosowania kosmetyków lub leków, jako części farb i tworzyw sztucznych. Zaskakujące jest to, że gliceryna, która jest bez koloru i zapachu, zyskała ogromną popularność nawet w rolnictwie ze względu na swoje unikalne właściwości. Stałym problemem ogrodnictwa jest konieczność wprowadzania dodatkowych elementów śladowych. Stan gleby, obecność minerałów, znaczenie kwasowości i innych czynników mają znaczący wpływ na stopień, w jaki mikroelementy mogą być wchłaniane przez rośliny. Spowolnienie wzrostu roślin i zmniejszenie poziomu plonów jest również tym spowodowane, że w glebie brakuje pierwiastków śladowych. W niekorzystnych warunkach lub niewystarczającej absorpcji niezbędnych elementów zmniejsza się efekt innych składników odżywczych. Jeśli chcemy mieć pewność, że korzystne właściwości gliceryny wpłyną na rośliny, możemy jej użyć już na etapie nasion. Ta naturalna i nietoksyczna substancja pomaga sadzonkom szybciej kiełkować i uzyskać niezbędne elementy do rozwoju. Cząsteczki glicerolu przyciągają wodę z powietrza przy wilgotności co najmniej 65%. Płyn jest wchłaniany do komórek roślin jak gąbka i zatrzymuje wilgoć. Niewiele osób wie, że gliceryna jest stosowana jako ochrona przed szkodliwymi owadami i złą pogodą. Dlatego korę możemy polać roztworem z dodatkiem gliceryny. Jak produkt farmaceutyczny może pomóc w ogrodzie? Gliceryna sprzedawana jako lepki płyn o słodkawym smaku jest bezbarwna i bezwonna, ale dobrze rozpuszcza się w wodzie. Gliceryna znajduje zastosowanie w kosmetologii, medycynie, a nawet kuchni. Dlatego możemy ją bezpiecznie stosować również w ogrodzie do różnych celów. Produkt, tak jak powiedziałam, nie jest toksyczny. Sposób użycia gliceryny w ogrodzie. Jeśli nie mamy możliwości często podlewać rośliny w ogrodzie, a pogoda jest sucha i upalna, należy pomóc nasadzeniom przetrwać ten brak. Aby to zrobić, musimy rozpuścić 30 ml gliceryny w 8 litrach wody i wlać to pod korzeń każdego krzewu. A jeśli po zabiegu ściółkujemy również grządki, możemy bezpiecznie wyjechać na urlop. Dojrzewanie kompostu zwykle zajmuje co najmniej rok. Czas jest uzależniony od wielu czynników, m.in. od warunków pogodowych lub składników. Aby przyspieszyć gnicie łodyg, patyków i trocin, wystarczy raz w miesiącu polać kompost roztworem gliceryny, mieszając 50 ml produktu w 10 litrach wody. Mocząc nasiona przed wysiewem do gleby lub sadzonek, warto dodać kilka kropli gliceryny. Pozwoli to na nasycenie jej wilgocią i wszystkimi substancjami niezbędnymi do przyszłego rozwoju. Dzięki temu nasiona szybciej się wykluwają, a sadzonki rosną intensywniej. Pomaga ona również rozmnażać się pożytecznym mikroorganizmom, w tym również glebowym. Uprawiając pomidory, paprykę i bakłażany, każdy ogrodnik spotyka zarazę, której rozwojowi można zapobiec za pomocą gliceryny. Wystarczy dodać do gleby pożyteczne mikroorganizmy przy pomocy biofungicydów lub pałeczek siana, a następnie podlewać ją raz na 2-3 tygodnie mieszaniną składającą się z 5 litrów wody i 20 ml gliceryny. Przy braku odżywiania rozwój roślin spowalnia. Możemy rozwiązać problem w bardzo prosty sposób.
Spryskajmy nasadzenia po liściach mieszaniną składającą się z 3 litrów wody i 15 ml gliceryny. Jest to łatwo wchłaniane przez rośliny, gromadzi się w ich tkankach i jest dla nich pożywieniem. Jeśli opryskamy rośliny dotknięte chorobami grzybiczymi preparatem składającym się z 20 ml płynu i 5 litrów wody, choroba ustąpi. Lek ten nie pozwala grzybom chorobotwórczym na pobieranie wilgoci i je wyczerpuje. W rezultacie choroba przestaje się rozwijać. Aby zabezpieczyć drzewa w ogrodzie przed inwazją owadów, wystarczy pokryć pień i główne gałęzie płynem przygotowanym z 50 ml gliceryny i 1 litra wody. Przez długi okres czasu nie jest zmywany przez deszcz, dlatego wystarczy to stosować raz na 2–3 miesiące. Ludzie od wieków szukali sposobów na zachowanie piękna kwiatów, wykonywali zielniki, sporządzali kompozycje z suszonych kwiatów, tworzyli perfumy na bazie esencji kwiatowych. Dzięki nowoczesnym technologiom florystycznym możemy zachować swoje ulubione kwiaty, zachowując maksymalnie ich świeży wygląd. Pomoże w tym wodny roztwór gliceryny. Umieszczona w nim roślina traci płyn, w związku z czym proces więdnięcia zostaje zatrzymany. Jednocześnie roślina bardzo długo zachowuje swój świeży wygląd, nie traci elastyczności i nie wygląda na zasuszoną. Jedyne, z czym trzeba się pogodzić, to niewielka zmiana koloru. Chłodne zielenie przechodzą w podobny odcień z nutami brązu, a ciepłe trawiaste kolory nabierają niebieskawego odcienia.